Shalom Elohim bala menyadi. Puji Tuhan kitai ulih betemu baru malam tu belajar ke jaku ari Bup Kudus iya nya ba siri ke 21. Lalu dalam siri ke 21 tu menyadi aku deka mai siti topik ataupun tajuk iya munyi tu. Anang kitai ditipu lalu nipu diri empu. Anang kitai ditipu lalu nipu diri empu. Jalai bacha kitai malam tu menyadi bai aku iya nya ari Matthew bagi tujuh ayat 15 sampai 23. Tang iya ke dulu iya aku macha ari ayat 15 sampai 20 dulu. Nyadi ayat 15 sampai 20 Matthew bagi tujuh munyi tu ku iya. Bejaga ari nabi ti pelesu ke datai ngagai kita baka bedus, tang iya ti bendar sida nya ukui kampung. Kita deka ngelala sida iya ari buah sida iya. Kati buah anggul diambi ari madang duri? Tauka buah arak ari madang emperingat? Baka nya mega kayu. Semua kayu ti galak mansutka buah ti manah. Tang kayu ti enda galak mansut buah ti enda manah. Kayu ti enda galak enda ulih mansutka buah Kayu ti galak enda ulih mansutka buah ti enda manah, lalu kayu ti enda galak enda ulih mansutka buah ti manah. Kayu ti enda mansutka buah ti manah deka ditebang lalu dibuai ngagai api. Nya alai kita deka ngelala sida iya ari buah sida iya. Munyi aku bacha iti menyadi nya madah, jimatka kitai enggaika kitai ditipu ulih nabi ke peresu. Au mayuh mah orang ngajar kitai terlebih agi ba diatu menyadi. Lepa kitai ulih ngiga dalam internet. Au kitai ulih ngiga sumber-sumber ti dalam internet didinga kitai au. Ari Indonesia, ari menua Eropah, ari menua Singapore, ari Malaya. Tang siti menyadi Tuhan ngajar kitai jaga kitai, kitai mesti ka nemu betul enda ke utai diajar orang nya. Au iya nya ku iya anang ku iya orang nya datai ke Aa nama nya ku iya sida ke peresu nya ku iya datai ke baka bedus. Nemu kitai bedus nyadi. Bedus tu meh jelu ti enda nemu nganu orang jelu ti chukup diau. Tang ko Jesus empu madah. Ditu Jesus madah ukai empama. Tang ko Jesus madah sida nya ke betul ke baka endang ukui kampung. Ba mua sida manah tang dalam nyin sida iya nama nya kitai garang baka ukui kampung. Nya alai aku nyau ngingat ke nya menyadi. Munyi ku madah tadi, kitai diatu mayuh mai endur kitai ngiga nama nya uhh sumber-sumber kitai deh pelajar kitai ari internet ari semua. Aku nyengit ke nya ngingat ke utai dibacha aku dalam dua tiga taun ti udah. Au ka aku macha ari journal, journal bunyi tu ku utai dibacha aku. Nyadi bisi siku ku iya, orang penginjil dunya atau ke dikumbai kitai tele-evangelist. Endang chukup tebilang akih tu. Au tiap-tiap iya datai sampai bepuluh ribu, kadang-kadang sampai beratus ribu orang datai ninga ke iya ngajar. Laban iya orang penginjil ti tebilang. Maya iya ngajar, mayuh mega orang digerai, mayuh orang dilepaska, disampika, mayuh mukjizat. Nya alai iya tu tadi kaya laban orang rindu megang ke iya. Au lalu iya lalu nyadi kaya. Kaya iya sampai iya ulih meli siti jet, jet peribadi au iya nya uhh bilun. Iya ulih meli jet lalu tiap-tiap kali melayan iya terebai ngena jet iya. Tang ku ujung-ujung menyadi dia orang meda bisi janggal mimit. Laban iya tu maya iya melayan ngena jet iya empu iya mai indu, indu dara ukai bini iya. Au nya alai baru orang nemu sapa iya. Taja iya penginjil ti hebat, au bepuluh ribu orang meda iya, au mayuh meh mukjizat ti digaga iya, tang kereja iya sumbang. Au kereja iya sumbang. Nya alai ku dalam bacha tu mega, nya alai ku iya jaga kita ke baka kitai ke ngelalaka kayu. Mina kayu ke manah ari tanah ke manah deka mansutka buah ti manah iya nya buah ti manis. Tang kayu nya dipeda kitai manah, kitai enda nemu tanah nya manah ke enda tang mansutka buah ti masam. Aku ingat nyadi maya aku agi mit kelia ning ini ku selalu migai aku, oh tu ku iya bawang kachung tu ku iya manis. Au bawang kachung. Ingat kitai bawang nyadi, bawang bisi dua macam bawang nyadi. Au. Enti iya mawang ke manis menyadi laku meh. Ka meh ira meli. Au nya alai buah nama kebuah iya laku laban iya manis. Nama kebuah iya manis laban batang iya kayu iya manah lalu tanah nya manah. Au ti nama nya bulih ke pemakai kayu nya lalu pansut ke buah iya. Tang siti agi menyadi kayu ke enda manah. Tanah lama kebuah laban tanah nya enda manah. Buah iya nama penyadi menyadi masam. Nya lah siti aku ngingat menyadi. Buah bawang iya ke manah mansut kayu ke ba pun bawang ke manah munyi ku indu ku ini ku madah tadi muang kachung mansut ke buah ke manis. Tang aku bisi siti menyadi ba kebun ku empu ditu menyadi ba Batu 27 di Kuching ditu. Aku bisi sepun bawang. Manah meh pun iya. Oh, mayuh meh buah iya. Tang, maya bebuah menyadi mayuh meh buah di baruh dia. Lendat munyi ko kitai. Nama kebuah nadai orang ka makai iya. Nadai orang ka makai iya laban iya masam. Nya alai menyadi aku meda buah nya kala aku meda ke bini ku munyi tu. Enti enda enti baka nya manah buai aja kayu tu tebang. Tang apin aku sempat nebang iya. Enda lama utai udah nya kudi au kudi aaa lalu kabut di semak nama nya semak tanah ku dia. Nyadi kayu bawang tu dipangka oleh nital lalu ruyak. Au apin aku bisi peluang ka nebang iya, iya udah ruyak. Munyi ku bacha penudi tadi. Iya ke enda manah ku ka ditebang buai ngagai api. Nya lah kingat nyadi. Anang kitai ditipu. Au, kumbai iya tipu ulih nabi peresu, ku iya, datai baka bedua setang ke bendar ke sida iya ukui kampung. Au, taja sida iya ngajar sida sida iya hebat nginjil tang pengidup sida kena betul. Lagi aku ka negu nya ba siri kedua lagi. Au nya alai ku iya kitai mesti ka ngelala sapa orang ke ngajar nya peda pendiau sida iya, pengidup sida iya. Au. Taja orang datai menyadi enggau pandai enggau hebat tang peda kitai pendiau sida iya, peribadi sida iya. Au enggai kitai munyi kitai ditipu sida iya. Lalu bacha kitai kedua malam tu menyadi, tu tadi iya nya anang kitai ditipu orang tang kedua tu anang kitai nipu diri empu. Au iya nya bacha iya tadi aku nyambung ari 21 sampai ngagai 23. Munyi tu ku bacha iya, Ukai semua orang ke ngangauka Aku Tuhan, Tuhan, deka tama ngagai Perintah serega, tang semina orang ke ngereja peneka Apai Aku di serega. Dinga ita menyadi. Nadai semua orang ke ngangauka Tuhan, Tuhan ku iya deka tama Perintah serega, mina orang ke mina orang ke ngaga peneka Apai Aku di serega. Au, ngerejaka peneka Apai ku di serega. Ayat 22 madah, Lebuh hari nya ko ila mayuh orang deka nyebut ngagai aku, Tuhan, Tuhan, kati ko kami nadai udah nusui pesan Nuan, Allah Taala, dalam nama Nuan, lalu muru antu dalam nama Nuan, lalu ngereja mayuh kereja ajih dalam nama Nuan. Udah nya Aku deka bejaku enggau sida iya. Aku endang lala kita, rari ari Aku, kita ke ngereja penyai. Heran kitai menyadi, baka aku empu menyadi penginjil. Au, kiak-kiak berapa taun ti udah nginjil. Tang tiba-tiba Tuhan madahka aku, aku endang lala nuan. Baka ni ku nya deh. Au, aku nginjil, aku besampi ke orang sakit. Aku besamping ngelepas ke orang ke di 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 nama nya di dirasuk antu. Au aku maya aku ngajar mukjizat nyadi tang Allah Taala madah ke aku, aku endang ngelala nuan. Nama kebuah? Peda kitai munyi ku iya ditu menyadi. Tang semina orang ke ngereja peneka Apai aku di serega nya orang ke ulih masuk perintah Allah Taala. Nama utai ke eh deka kitai eh ke deka Apai kitai di serega menyadi. Walaupun kitai hebat Walaupun kitai nama nya ku kitai hebat dalam nama rindu ati rajin dalam nginjil tang kitai mesti ka nemu nya. Kitai mesti ka ngelantangka Apai kitai di serega. Nama ti ngasuh Apai kitai lantang menyadi iya nya kitai idup di dalam kekudusan. Anang munyi utai ke disebut kitai ba keterubah tadi. Taja pun akih tu hebat dalam sebagai study evangelist tapi pengidup iya sumbang. Au iya udah kaya, iya sumbang, au bisi jet diri empu tang bisi skandal. Nya meh ku apai kitai menyadi Allah Taala kitai. Taja kitai ngangau ka aku apai apai madah ka aku mayuh udah besampi ka orang ngerai ka orang sakit mayuh mukjizat udah gaga tang aku endang lala kita. Nama kebuah kita enda ngereja utai ke deka apai ku di serega. Kena aku ngabiska pelajar tu menyadi aku bisi meri bisi cherita pandak ngagai kitai semua. Maya aku agi ngajar kelia menyadi siti utai diajar aku ngagai bala polis laban aku kelia pengajar polis. Siti ke diajar aku ngagai sida iya munyi tu ku ajar aku ari book of management. Nyadi bisi siku indu dara gawa ke orang kaya. Iya ngereja ke pengawa nyadi nama nya kitai nyadi tukang masak, tukang sapu lalu nuchi rumah. Iya ngereja ke apai tu ari siku ke kaya. Lalu ari siti bedau bos iya tu orang kaya tu nurun kereja lalu iya ngangau ke indu tu. Endu ku iya. Aku minta nuan ke manduk utai ke ka dempa aku. Nan mu menyadi nama utai ke dempa iya. Kita manduk utai ke nuan manduk utai ke ka dempa aku, ku iya diatu aku nurun kereja, aku pulai lagi tengah hari ku iya aku ka makai. Laban aku tenguk ka makai utai tu. Makai nama nya makanan tu ataupun sayur tu utai utai dempa tu. Ooh ku indu nya. Nadai hal bos. Beres. Tanggung beres ku iya. Nya lalu nurun meh tukey tu kereja. Nurun kereja, kau bisi motor iya empu bisi deriba orang kaya. Nyadi indu tu tadi udah tinggal ke tukey nurun, iya nyu enda ingat. Au iya nyu leka lepak enggau tetangga iya ataupun lepak enggau jiran iya nyu berandau berandau berandau. Sekali meda jam chukup, oh chukup datai bos ku. Au aku lalu bedau mandu utai ke ka nempa iya. Tang ke iya enti ku mandu diatu ke tentu tunda. Enda sempat. Lalu beketu aja, ku iya. Iya lalu ngambi mop, ngambi beredi, nemu mop ah kena kitai nuchi lantai, ngambi beredi lalu nuchi tangga kilat. Lalu ngemop lantai kilat. Apin lama udah ngereja nya, dah muto bos iya datai. Bos iya niki lalu beguai iya ngagai bos iya. Bos ku iya, peda deh bos ku iya. Tangga tu kilat ku iya digaga aku ku iya. Laban aku nemu nuan ku iya niki tangga tu nuan ka meda ti ke beresi. Peda deh geladak tu ku iya udah aku mop chukup manah. Lalu pai tuai nya bos iya nanya iya. Kati endo bisi nama enda utai ke dasuh aku tadi utai ke nempa aku tadi aku tu lapar endo baru pulai gawa. Oh nya meh bos ku iya. Laban aku nyu gagau laban nuchi tangga tu nyu nguchi lantai ku nyu enda ingat enda enda sempat ku manda utai. Aku ngasuh nuan tadi ukai nuchi tangga endo. Ko bos iya madah kiya. Aku ukai ngasuh nuchi tangga aku ukai ngasuh nuan nuchi lantai. Tang aku ngasuh nuan mandu utai ke ka dempa aku. Nya ke enda digaga nuan. Enti beketu endo ku iya, pulai nuan badu nuan gawa ke aku. Au laban nuan enda ngasi ke aku. Baka nya ku Apai kitai di serega menyadi. Nama ngasuh kitai ngasi ke iya? Nama ngasuh kitai nangi ke iya menyadi? Iya nya kitai enda ngereja utai ke enda mediska ati iya. Kita enda ngereja utai ke enda kudus ke enggai dipeda Apai kitai. Walaupun kitai madah kitai besampi ke orang, ngerai ke orang, nginjir, hebat. Tang siti bisi ku apai ko ku Allah Taala madah kitai bisi tang nangi ke aku, ngasi ke utai ke enda dasuh aku. Au baka unggal ke dibacha kitai hari dulu tadi. Taja pun iya orang tele evangelist tapi iya labuh menyadi laban iya sumbang. Nya alai munyi ko sebut tadi kadang ku iya nabi pelesu datai ke baka bedus tang ke bendar ke sidai ukui kampung. Hari ni ti ngelala iya munyi ku kayu tadi munyi ku tadi sebut ku tadi banding iya baka buah embawang. Siti kumbai kita embawang ke manis nya buah buang kachung oh nya nya kayu ke manah laban ditanam orang ba tanah ke subur lalu iya mansut ke buah ke manis. Tang, siti ke bawang munyi bawang ke ba kebun aku tadi, au taja iya pun iya manah besai laban tanah aku kira enda manah kira aku mansut ke buah ti masam. Au nadai orang ka makai lendat da buah menyadi nadai orang makai buah nya. Seberau aku nebang iya udah iya dipangka ke nital ruyak. Lalu keduai pelajar tadi anang kitai nipu diri empu. Oh aku ok aku selamat nama aku bah aku rajin. Au tiap-tiap minggu aku bejalai. Au. Baka aku, lama udah nyadi penginjil. Aku claim mayuh mai rumah udah ditiki aku. Rumah panjai di menua Kuching tu sampai ke menua di Seratok sampai ke menua ke di Serikai ke Paka ke Julau. Rajin tang Allah Taala madah bisi nuan nangi ke aku. Bisi utai bisi nuan ngereja utai ke enda rasuh aku kereja nuan. Nuan mina nak rindu ke kereja nuan empu, tang nya ukai ngelantangka ati aku. Au atau ukai ngelantangka aku aja. Tentulah Tuhan ka meda kitai rajin bejalai ngereja ke pengawa iya. Tang siti kitai mesti mega tuchi dalam pengidup kitai. Au awak kitai enda sumbang, awak kitai enda ngereja utai ti keji ke Allah Taala iya nya dosa. Mina orang ke ninga nangika apai aku ke. Tama ngagai Perintah Allah Taala, ngagai serega. Au, ngagai kita ke madah, kita nginjil kita tu semua ku iya, aku enda ngelala kita. Kingatka menyadi. Ti lebih agi kitai orang ke nginjil, ti lebih agi kitai orang ke pastors baka aku empu. Au. Jaga meh pendiau kitai. Asuh Allah Taala ngiring kitai awakka kitai enda labuh menyadi. Au, sedih meh kitai menyadi, udu meh kitai gawa ditu sampai ke dudi Allah Taala madah kitai, aku enda ngelala nuan. Au kingat ke nya meh pelajar kitai malam tu. Topik iya terubah tadi anang kitai ditipu orang lalu kedua iya anang kitai nipu diri empu. Puji Tuhan. Sampi kitai. Allah Taala ke Apai kami di serega, terima kasih Apai laban nuan Allah Taala ti kudus. Nuan Allah Taala enggai meda bisi dosa dalam kami, bisi utai kereja kami ti enda nangika Nuan. Tuhan, ba ati kami Tuhan, mensia Tuhan, kami rindu ngereja utai Allah Taala awak kami bulih selamat. Awak kami bulih nama nya reward ataupun uhh utai diberi Nuan Tuhan, iya nya gaji. Au tang Allah Taala Nuan ngelepas kami Tuhan, nyelamat kami Tuhan ukai ari pengawa kami ke rajin. Tang yang penting Tuhan kami ngereja utai ke nitihka ati Nuan. Nitihka peneka Nuan iya nya kami idup diau dalam kekudusan. Nya Allah Taala terima kasih ke ajar Nuan malam tu Allah Taala. Awakka Tuhan ajar Nuan Tuhan selalu ngingat kami Tuhan. Terlebih agi Allah Taala baka orang ke penginjil baka aku empu Allah Taala. Tulung meh ke Tuhan awakka ari kuasa penyinu Nuan Allah Taala awakka Nuan selalu ngiring pengidup aku Allah Taala. Awakka aku nangi lalu ngereja pengawa ke Nuan. Ke ngerinduka ati nuan apai. Laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.